Sma phone gura de. Osno dikho. Tolani dal sotoni tolani. Nangliya. Nangliya, nangliya. Abai mai chanai. No, gana khano. Ei. Kaka. Oh, ta phiol di gas bab dang na no ma haya. Oi, abo khiri, khiri, abo khiri. Paina se, kaka. Paina ni, paina ni. Tani gari ta phiol di ko. Ta phiol di ko no, bo paina no. Tarang nani ang. Talang nani ang. Talang, talang nani ya talang nani. Dagra di ke khano. Thai himdi, thai himdi. Twi sari sakani. Thamaikha. Kalaikha. O, thangkha yango. Puri khata. Thangkha ses. Bo ma khe kalaio. Kisa sin sina. Abai bai sakha. Wow. Tini mama se jal buna pho. Tini. Oi, tola nung. Khagral mothani sikla rok bekhen tongthok laijak. Tini Samuel se busur makhna. Saimya le. Phurung ri gede bekhen ramnani. Mama, tini no poila jal butamo. Tini no poila. Ni abo tel pamang si. Ari mi thagra dai. Thagra di rimi nong. Thagra dai. Tati sari ko, tati sari ko. Tati sari ko. Mama, bahai khe jal bui tini sagari. Tini se poila jal buo. Hingke abo naitong di chini Khagatal Baptist Church ni sikla rok jal bulaio wngkoni bagwi. Abo chini sikla rokni phan ni bagwi. Chwng amo hai khlai sikla rok rang ajilaio. Chwng tini a phalwi chwng rang rok malainai. Hingke ang norokno a phunukgano. Bwswk tong songkha nini oro. Tamon bwkha arom bai le tapeta nukhe tabo tabo ongkhola. Biyan thamai khe sikla rok. Ha? A phunuknai. Ko bucket tongtwtwi. Abo se bwswk rok no aro koi kg rok no? 10 kg rok no. 10 kg rok na? 10 kg kaglak da? Bosongno si phemya, abo chini Khagatal Baptist Mothani sikla rokni phan. Abo phalwi chwng sikla rok rang bosong malaino semiya. So tini tei kisa hwnkhe amazing belai kheno. Chini ma moto bo jal bujak bo tini. Boni achaimo tini se poila jal buphung. Aswkno hambai.